Dikasih info mas Le. Halo sob, apa kabarnya? Di video kali ini kita akan ganti as biasa menjadi quick release. Ini tampilannya, harap diperhatikan panjang as yang lama dengan yang quick release. Kita buka dulu kunciannya. Di dalamnya ada spring, kemudian lock nut. Kita bongkar dulu as yang bawaan yang masih nempel di sepeda sampai terlepas. Seperti ini. Selanjutnya kita akan bongkar lock nutnya menggunakan kunci Inggris, kanan kiri kunci pas 15 untuk mempermudah proses. Selanjutnya kita akan buka konnya sampai terlepas dan asnya kita lepas. Selanjutnya kita pasang quick release yang baru ke area hub free yang depan, kemudian setting kon sesuai dengan sampai tidak seret, kemudian dikunci lock nutnya. Oke, quick release nya yang front rehab depan sudah siap, kita pasangkan ke frame sepedanya langsung. Untuk selanjutnya pindah ke free hub yang belakang, kita ganti dengan quick release. Prosesnya hampir sama kayak depan, mudah. Oke, cekidot. Oke, jadinya seperti ini penampakannya yang sudah diganti quick release. Mantap.